Hello semua, selamat betemu baru dalam channel aku Last Vlog. Nyadi ba video tu aku bisi ngaga video agi pasal pengawa enggau pengidup kitai Iban dulu kelia ngambika bisi dikenang keni asal enggau mayuh macham utai bukai ke bekait bansa Iban menya enggau ke diatu. Nyadi pengawa kitai Iban dulu nya bisi dipilih aku ditu bisi milih limited aja iya nya bumai betaun. Betenun, bepantang, nyabung enggau begawai. Nyadi kesatu iya nya bumai betaun, genap raban bansa bisi ngembuan daya idup kediri empu. Ka nya mega raban bansa Iban bisi daya idup sida empu. Ambika chunto iya nya pengawa bumai betaun lalu udah dikemeranka kenyau ari kelia nyentuk ke diatu. Bala aki ini bansa Iban kelia endang ngemeranka pengawa bumai betaun. Nya alai semua pengidup sida bepusin ba idar pengawa bumai nadai kala saru. Pengawa bumai tu bisi pun sereta rurun pengawa iya empu lalu ukai dikereja sebarang maya aja. Iya dikereja nitihka bulan lalu ba timpuh ti engkeman aja. Sekali tu aku ngelansa mimit rurun pengawa bumai bepelansarka pantun bulan ke suah didinga kitai kemaya hari tu. Keterubah iya nya bulan ngelabuhka panggul. Lalu pengawa tu semina dikereja sida ke bumai bukit aja kelebih agi menua tunga ke ulu. Sebedau pengawa ngelabuh panggul, orang ke bumai deka maya ngabas damun ti deka diperimba lalu paung tu diambi 2-3 hari sebedau nurun manggul. Alai ke endur manggul urung ba tengah bumai lalu ba awak ke landai maya datai ba endur nya dulu orang nepas tanah enggau telu. Dia mega diengkah orang duit siling dikena nasih tanah. Paung burung deka diujak ba tanah begemar enggau teresang. Pun enggau punjung teresang bela diengkah sereta dipangaika piring lalu piring diselap ngena daun. Nangkanka pengawa panggul, pengawa nasau tauka nebas deka dikereja ba pengawa tu kitai ngupas alai ti endur bumai. Sepengudah pengawa nebas tauka nasau lalu ditangkanka pengawa nebang deka dikereja. Sebedau nebang bisi pengawa siti dikumbai sandih tundan tauka sandih tundai lalu iya semina dikereja nyema bisi kayu ke udah tuai lalu bandir iya ke besai deka ditundan orang dulu ngambi nyamai alai nebang. Tembu pengawa nebang alai belenggang ari enda nurun ke tanah tauka umai. Awak tu dikena ngerangkaika reban lalu bulan tu mega dikumbai orang bulan kelembun. Nangkan ke nya, pengawa nunu lalu dipenudi. Pengawa tu dikereja ngambika umai tawas sereta tanah mega ami alai umai tanam kitai deka tumbuh enggau tanah manah sereta galak. Ti nyema umai enda angus, pengawa ngebak lalu dipenyadi. Pengawa ngebak tu alai bekupaska reban ti enda angus diempa api alai reban tu tadi deka ditugung sereta deka ditunu baru. Nangkan pengawa nunu iya nya pengawa ngelabuhka benih lalu berengkah nanam padi. Tebal agi sida ke indu deka menih lalu sida ke laki nugal sebedau nurun tuai lalu nesau sekayu rumah bebai beduruk lalu netapka hari alai nurun kumai. Pengawa ngelabuh benih mega bisi ripih. Terubah iya orang dulu nugal padi pulut nangkanka nya baru orang ngelabuhka benih padi mudah. Padi mudah tu iya nya padi ke jampat agi mansau sereta deka dulu dipatah maya nyumba ila. Sepengudah nya baru nanam padi pun. Rurun pengawa bumai sepengudah ngelabuh benih sereta nugal iya nya pengawa mantun lalu suah agi dikereja sepengudah kitai Iban ngintu gawai. Pengawa ke dikumbai mantun tu iya nya pengawa ngemeresi sereta muai rumput ke bisi tumbuh ngerimbai padi lalu pengawa tu suah agi dikereja sida ke indu. Nangkanka pengawa mantun sebedau padi ngandung tauka murai alai orang bumai deka ngereja pengawa bukai baka ngereja getah pera, getah jelutung, bekebun sayur lalu bisi sekeda ngembuah lada. Bisi mega padi udah mansutka tangkai tauka bisi sekeda padi nyau ka mansau. Pengudah ngetau, dia pengawa berangkut dipenyadi. Padi ke udah tembu diketau deka disimpan dalam guni sebedau diangkut pulai ke rumah. Udah semua pengawa bumai tembu dikereja, lalu tu dikumbai orang bulan kelelang. Tu mih bulan belepa kitai Iban udah ke limbang ngereja pengawa bumai betaun. Enggau kenang sereta kelansa senentang rurun pengawa bumai, sempulang enggau atur sereta adat maya bumai ngambika kitai kemaya hari tu bela nemu raban bansa Iban endang landik sereta pintar ngereja pengawa ngidupka diri kenyau hari menya. Lumur dua, Betenun. Dulu kelia, ubung bedau bisi di menua kitai enda baka kemaya hari tu, nya alai indu Iban ngaga ubung kediri empu. Sida betanamka taya tauka kapuk ba empalai lebuh udah tembu ngetau lalu ari taya nya sida ulih ngaga ubung ti digasingka sida ngena pengasing ubung. Lambar ubung nya tadi lalu dichurak sida ngena rakit baka jerenang, engkala burung, tarum, janir, bengali enggau urat engkudu lalu digulai sida enggau minyak kepayan. Udah nya lalu diperambunka di tanju beberapa malam ke alai pengawa ti berambunka ubung baka nya dikumbai ngembun. Kenu ku pengarap lama ke ditampung, indu Iban nemu nyurak enggau ngembun ubung ari ajar indai Manang Jarai. Ba pengawa ngaga ukir buah pua nya, lambar ubung nya tadi kebat tauka diikat ngena emba. Pengawa ti ngeanchang lambar umbung ngena lemba nya dikumbai ngikat tauka ngebat ke alai pengawa tu digaga sebedau umbung nya betenun. Pua kumbu enti kelia indu Iban enggai enda ngembuan pua kumbu ngambika bisi dikena sida nyambut antu pala ti ulih laki tauka ambai sida lebuh baru pulai ngayau. Pua kumbu ti dikena nyambut antu pala mega enda tau sebarang buah. Nitihka status enggau gelar bujang berani diulih sida ke laki. Puak kumbu beguna maya ngaga sapan ti lebuh diri sebilik bisi mati enggau dilempai ba tali temeran ditanchang melintang ba mua pintu ngelai pemali rumah ditiki kandang tiga hari pengudah manang ngantung pelepa lebuh belian. Puak kumbu mega kena ngerayung pandung enggau meligai lebuh begawai umai sereta kena ngebap mua benda kebuak lebuh maya gawai nama ketua. Ari tusi sida tuai, puak kumbu mega digaga kuta pasal lebuh pengerami melah pinang enggau ngerayung langkau babi sandau, ngerayung panggang babi tauka manuk lebuh maya gawai antu. Kelimpah ari nya, puak kumbu suah dikena ngias rumah enti bisi pengawa tauka. Pengerami besai baka Belah Pinang kelimpah digaga nyadi tepa ngagai bala temuai dibasa ba pengerami nya. Suah mega sida ke indu nyandi anak mit ngena puak kumbu ngambika anak mit nya likun enggau bepengerai. Lumur tiga bepantang. Keterubah iya, orang Iban bepantang kelia ngambika sida sebulu enggau nabau tauka engkuli nitihka jerita dalam pengarap. Lama Iban endang segulai sejalai enggau bala antu. Siti ari tanda Iban endang segulai sejalai enggau nabau nya ari ensera Keling Gerasin Nanding Bujang Berani Kempang. Keling tu kenu ke jerita endang purih nabau. Nya alai sida Keling tu ke bendar purih ular tauka nabau. Nyadi kelia Iban nitihka ensera endang berimbai pendiau enggau sida Keling. Ngembuan pantang baka tu nyadika peninding tauka pagar diri ari kachau utai tauka sebarang penyakit. Kebuah kedua nya tanda ari diri liat. Ati natka pemedis nyadi kelia orang Iban nadai pekakas ke chukup baka kemaya hari diatu bisi madahka dawat tauka linsu ke dikena bepantang asal iya ari arang empurung ti dichampur enggau ai tebu. Kereban ke dikena agi balat amat tradisional baka tangkai kayu, jarum enggau penukul mega ari batang kayu. Pemedis maya bepantang nya meh nyadika peransang orang Iban laban ukai semua orang berani sereta ulih natka pemedis maya bepantang. Bepantang berusuk nunjukka pengering sereta berani. Ketiga, bepantang nya nandaka orang Iban udah pegi bejalai ke menua bukai. Pejalai tu endang adat asal ke dikemeran orang Iban ari kelia menya. Kebuah keempat bisi kaul enggau kebuah ketiga, kir ke dipantang ba tubuh ulih nyeritaka peneleba siku-siku dalam pengidup iya. Bisi pantang orang dinuliska nama endur ke kala digusung iya lebuh ke bejalai ngagai menua jauh. Iban keterubah nepan bilun mantangka rusuk iya enggau gambar bilun. Motif bungai terung suah agi dikena nandaka diri udah bejalai jauh ngagai menua bukai. Motif nya mega nandaka lelaki ke udah ngangkat diri bujang sereta udah keluar ari baruh pingai. Indu ke bepantang tunjuk nya nandaka sida nya indu ke landik rebat tauka betenun. Kelimpah bepantang betunjuk, orang indu mega bepantang ba dekuan tauka dekup. Bisi pantang nya mega nandaka diri udah. Gerai ari sakit. Pantang mega nandaka orang Iban nya udah kala enggau ngayau sereta kala bulih dengah. Nama pantang dikumbai tegulun. Tegulun dipantang ba belakang tapak jari enggau ba tunjuk. Nya nandaka orang nya udah kala bedengah bulih pala. Pengawa bepantang tegulun tu suah dipejalaika maya ke udah gawai enchabung arung. Kelia orang Iban enda bepantang sebarang laban ke diikat enggau adat sereta pengarap. Orang tuai bisi pantang ba tubuh diatu pen nyau kurang semina bisi. Ditemu ba sekeda endur aja. Taja pia, kemaya hari tu kitai ulih meda mayuh amat nembiak rebak bansa Iban ke dipeda bisi ukir ayan. sebelah lengan enggau tubuh. Sida ke bepantang tu ukai semina orang ke lelaki aja tang mega bala sida ke indu. Taja pia buah orang Iban bepantang kemaya hari tu ketegal pisin tauka nyadi siti ari chara nganta. Motif ukir mega enda tentu nitihka motif tradisional agi. Motif bungai terung ukai semina dipeda ba tubuh orang bansa Iban aja tang mega orang bansa bukai baka orang putih mega dipeda bisi ukir pantang bungai terung laban kemaya hari tu pantang nya lebih ngagai fesyen tauka trend. Lumur empat nyabung. Nyadi, nyabung manuk tu endang siti ari uti asal bansa Iban. Uti bansa tu betaruhka nyawa manuk ti disabung. Ari bebuti nyabung laban pangan diri nya tadi, penemu sabung kitai Iban pen ngerembai sereta mansang ari serak siti ngagai serak siti. Balai nyabung tu lalu nyadika endur kitai Iban ngujika penalam penemu siku-siku anak Iban ba pasal bulu enggau tuah manuk. Bulu enggau tuah manuk tu tau dibacha ari setiap endur ba tubuh manuk nya empu, ari pala nyentuk ke ujung kaki, ari patuk nyentuk ke ujung langgai laban bulu manuk bisi bendar besangkut paut enggau chura utai idup dalam dunya nyata tu. Anak Iban lalu berengkah merati sereta belajarka jalai enggau tusun pendiau utai ti idup nya tadi. Ari nya tadi, mayuh bendar penemu tau ditimba nyadika chuan jalai pengidup anak Iban. Ari penemu nya tadi, sida nemu mantaika penyiru ati sereta bebasaka semua utai ke idup ngelingi pendiau sida lalu enda sepeneka ati Masau tauka ngayahka semua utai idup beduduk ari kitai ke begumpuru bechuraika mayuh macham penemu ti udah ditimpa dalam pengawa sabung dia anak bansa Iban tau tulihka runding ti tau nyadika peransang sereta nyadika pengering semengat bisi sida iya deka nempa nama nyadi manuk sabung tauka bulih gelar bujang berani nitihka tuai-tuai kayau kitai Iban. Pengawa nyabung tu tadi lalu nyadi siti ari main asal bansa kitai Iban endur kitai nentuka pemetul penemu ti udah ditimpa ari siku-siku anak sabung. Enti main asal tu diketuka, mayuh penemu asal tauka penemu lama kitai Iban tau lenyau ngapa lalu bansa kitai tau nadai dikelala orang agi laban main asal kitai udah pupus. Lumur lima, Begawai. Gawai Dayak siti ari bengkah pengerami ti diintu raban bansa Dayak baka Iban, Bidayuh, Kedansan, Dusun, enda tinggal mega diintu ari raban bansa Orang Ulu, Lun Bawang, Kenyah, Kayan, Kelabit, Punan enggau Penan. Gawai Dayak diintu pengudah musim ngetau padi. Kelimpah ari Gawai Dayak, mayuh agi gawai bukai ti bisi diintu kelebih agi ba raban bansa Iban. Bengkah gawai ti bisi diintu iya nya Gawai Antu, Gawai Burung, Gawai Besimpan, Gawai Mangkung Tiang, Gawai Kenyalang, Gawai Sakit, Gawai Sandau Hari, Gawai Lelabi, Gawai Kelingkang enggau Gawai Tuah. Dalam setiap gawai nya bisi reti iya empu lalu adat enggau chara ngintu setiap bengkah gawai nya enda sama. Gawai Antu diintu maya bisi pemati, Gawai Burung diintu maya bisi jai mimpi, Tauka salah burung, gawai besimpan diintu pengudah tembu musim ngetau, gawai mangkung tiang diintu maya nepan rumah baru, gawai kenyalang diintu kena ninding diri lalu gawai sakit dikena maya pengawa bedukun tauka bemanang, gawai sandau hari diintu maya pengudah bulih dengah, gawai lelabi diintu maya pengerami melah pinang, gawai kelingkang siti ari ripih gawai kenyalang lalu gawai tuah diintu maya bulih tuah. Nyadi gawai Dayak Ka disambut ujung bulan lima pun bulan enam. Hari besai ngintu Gawai Dayak iya nya satu hari bulan enam ninting taun. Ba dalam siti ruang bilik sebedau hari gawai nyadi maya malam 31 bulan lima nya raban bansa Iban udah sedia ke perengka kena nyambut hari gawai. Bala sida ke indu udah tembu begaga ke penyaram, kuih chuan, kuih jala, ai tuak sereta mayuh agi. Maya malam 31 bulan lima nya, enti nitihka adat raban bansa Iban, ka miring disedia kena ngintu pengawa miring. Teresang digaga ari buluh udah mega didirika di luar rumah. Manuk idup mega bisi disedia kena bejalaika pengawa nyeluh. Urung jam udah manggai ba pukul 12 tengah malam dia pengerami gawai nyadi. Tawak dipangkung jerut kali dikena nandaka hari gawai udah nyadi. Ba kemaya hari tu ukai semina tawak aja dipangkung tang merchun mega ditebah enda nandaka hari gawai. Nitihka adat raban bansa Iban pengawa miring endang sigi bisi diintu ba tiap hari nyadi gawai. Pengudah nya piring lalu dianjung ba. ba resang ti udah disedia. Manuk idup lalu diambi dikena bebiau. Pengawa bebiau nya mesti betuaika orang ti landik dalam leka biau. Dalam sampi leka biau nya, kitai selalu ninga orang minta Petara meri tuah, meri limpah, minta pengerai sereta panjai umur. Udah nya, manuk tadi lalu disayat, darah manuk nya disimpan dalam mangkuk. Udah nya, bulu manuk nya dichabut dua tauka tiga lambar. Darah ke lekat ba bulu manuk nya tadi dikena nyelup ba tapak jari setiap iku orang ti bisi dalam siti ruang bilik. Pengawa tu ripih hari pengudah pengawa miring enggau bebiau. Pengudah nya, ai tuak pen lalu disadung. Ai tuak nya tadi udah disampi tauka diberekat dikumbai ai pengayu. Semua mensia ti ngintu gawai Dayak mesti ngirup ai pengayu ngambika gerai sereta panjai umur. Burung hari udah tawas enti jam udah manggai ba pukul tujuh pagi, betuaika tuai rumah lalu ditangkanka enggau raban ti bisi dalam rumah panjai nya miring ba ruai tauka tanju. Perengka miring nya mega bisi sekeda iya baka kuih penyaram enggau ai tuak dikena meri sembah ngagai bala petara. Pengudah nya, ke rumah tauka siku ti dipilih nyadi tuai dalam pengawa miring nya lalu niat manuk. Pengudah nya, darah manuk lalu disengkelan ba atas piring nya tadi. Udah nya, piring lalu dianjung tauka disimpan ba tiang pengingat. Enti pengawa miring ba rumah panjai nya udah tembu, nya tandaka pengerami ngintu Hari Gawai udah melabuh nyadi. Labuh pagi satu haribulan enam ke rumah mai bala raban bukai ngaga ranyai di tengah-tengah ruai. Ranyai nya tadi mega ditugungka mayuh bengkah utai empa. Mensia mayuh tau rami bebuti, belagu, ngirup tauka betanda ngelingi ranyai nya tadi. Pengawa bukai bisi mega diatur dalam pengerami Gawai Dayak nya nyalah baka nyabung manuk, ngajat, atur pekit kuma enggau keling tauka pekit karaoke sereta mayuh agi bengkah main saliban ti bisi diatur. Bala pengabang semua diasuh datai lebuh maya nyambut pengerami Hari Gawai. Sida ditungaka utai empa baka asi ruas, pansuh manuk tauka babi, kuih, ai tuak sereta mayuh bengkah ari utai empa bisi ayan. Setiap iku bala pengabang ti bisi datai disambut enggau manah. Sereta pulai enggau perut kenyang. Pengerami Hari Gawai deka badu diintu enti pengawa ngiling bidai tauka mayuh agi orang ngena tikai tauka dikumbai orang ngiling tikai udah dipejalai. Pengawa ngiling bidai tauka tikai nya pengawa penudi kena nutup gawai. Sekali agi ranyai duduk ba tengah-tengah ruai dibuka tauka direrai lalu gawai udah badu diintu. Nyadi nya aja pengawa kitai bansa Iban dulu menya. Arapka video ke sekali tu ulih nambahka penemu ngagai kitai semua. Aku nyusun puluh jari enti nyema bisi pengurang enggau silap ari aku senentang enggau pengawa kitai Iban dulu kelia. Terima kasih aku meri ngagai kita ke udah meda video tu sampai habis. Enda nekan button subscribe tauka langgan ngambika aku ulih ngaga video mayuh agi. Nyadi naka tu aja ari aku. Terima kasih. Ni kita bala aya bala ibu ke benung begempuru baka tematu buah bidung? Kita ke benung chapuh riuh duduk betunga munyi pemaluh mansang gerang. Richah rami munyi mengeri pasar melintang. Tak munyi ke genih-genih lebih-lebih aku nimang ngena leka lagu. Ngajih ke kitai mansang agi ke mua. Mai ubat bantu penyelap ngambi kita tau chelap lindap.